بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena hari ini kita diberikan lagi nafas untuk bernapas di muka bumi ini, dan seterusnya kita dapat meneruskan ibadah-ibadah kita, dan seterusnya nikmat iman dan Islam yang paling besar dikurniakan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah dalam video kali ini kita akan membahaskan satu perkongsian, yaitu apakah hukum bila kita makan terlalu banyak. Seperti yang kita tahu, pada asalnya makan itu adalah hukum, makan itu adalah harus. Tetapi hukum itu akan berubah bila mana kita makan terlalu banyak sehingga perut kita tidak ada ruang untuk bernafas, tidak ada ruang untuk minum. Seperti yang telah saya ketahui, hukum makan sampai kenyang ini menjadi haram bila mana kita meninggalkan perkara-perkara yang wajib, yaitu salat 5 waktu, disebabkan kita terlalu kenyang dan kita tidur pada waktu itu, sehingga akan kita meninggalkan salat fardu. Hukum ini terjadi karena dalam surah Al-A'raf ayat 31 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tushrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yang bermaksud, wahai anak cucu Adam, pakailah pakaianmu yang bagus di setiap memasuki masjid, makan dan minumlah, tetapi jangan berlebih-lebihan. Sungguh Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebihan. Hukum makan sampai kenyang ini ada juga yang mengatakan tidaklah sampai haram, tetapi ianya adalah makruh. Hal ini disebabkan terdapat kisah pada zaman Nabi Muhammad SAW bersama Abu Hurairah. Kisah ini Abu Hurairah dalam keadaan lapar, dan Nabi Muhammad SAW menyuruh Abu Hurairah untuk minum susu sehingga akan kenyang sampai perut Abu Hurairah itu penuh dan tidak ada ruang untuk makanan lain, dan juga susah untuk bernafas. Dan dari situlah hukum makruh itu terjadi karena pendapat ulama. Alhamdulillah, itulah yang kami dapat dalam hukum makan sehingga kenyang, di mana hukum itu ada 2 pendapat dari ulama, yaitu makruh dan haram. Jadi di sini saya akan memperkongsikan adab-adab ketika makan dan minum. Seperti yang kita tahu, Rasulullah SAW telah mengajarkan kita adab-adab ketika makan dan minum. Adab-adab ketika makan dan minum ini dapat mengurangkan, bahkan dapat menghilangkan sifat buruk yang ada pada diri kita ketika kita makan. Adab makan dalam Islam ini ada banyak. Yang pertama, dimulai dengan membaca basmalah. Dan basmalah ini setiap kali kita mulakan sesuatu, hendaklah membaca basmalah agar mendapat keberkatan. Adab yang kedua ialah menggunakan tangan kanan ketika makan dan minum.
di mana ada ulama yang mengatakan makan dan minum harus menggunakan tangan kanan kecuali orang yang uzur. Seterusnya, adab yang ketiga, tidak menyelesaikan dengan satu suapan. Dalam sunnah Rasulullah, apabila minum hendaklah dikasih ganjil. Contohnya minum air 3 kali, membaca basmalah, lalu minum dan diucapkan alhamdulillah. Dan Rasulullah juga mengingatkan kita jangan minum seperti unta. Adab yang kelima, tidak mengembuskan nafas atau bernafas semasa makan dan minum. Kemudian adab yang keenam, memakan sesuatu yang dihidangkan di hadapan. Dan adab yang seterusnya menutup dengan alhamdulillah. Jadi selepas makan itu kita perlu ucapkan alhamdulillah, di mana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas pemberian rezeki. Daripada hadis Rasulullah Anas bin Malik bahawa Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala meredai kepada hamba yang makan lalu mengucapkan tahmid alhamdulillah kepadanya di atas makanan tersebut, atau hamba itu minum minuman lalu mengucapkan alhamdulillah kepadanya di atas minuman tersebut. Hadis riwayat Muslim 2734. Berdasarkan hadis tadi jelas menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala suka kepada hambanya yang mengucapkan alhamdulillah di atas setiap rezeki yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada berbentuk makanan atau minuman. Jadi itulah semua adab-adab yang perlu diamalkan pada setiap individu. Jadi marilah kita bersama-sama mengamalkan adab-adab ketika makan, insya-Allah. Kesimpulannya, bila kita mengamalkan adab-adab ketika makan ini, perkara-perkara yang mengubah hukum makan ini tidak berlaku, seperti hukum haram dan hukum makruh. Oleh itu, marilah sama-sama kita mengamalkan adab-adab makan yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Akhiri pemberian kami dalam video ini dengan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.